قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أكرم نبينا محمدا على سائر الأنبياء، وفضل أصفياء أمته على سائر الأولياء، ونصلي ونسلم على صاحب الحوض والشفاعة للضعفاء والأقوياء، وعلى آله الأصفياء وصحبه الأتقياء. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунчагъа этген мавлетлерибизни де, садагъаларыбызны да, гьар бир этген яхшы ишлерибизни Аллагьу Таала къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Юреклерибизде тутгъан гьар бир яхшы муратлар, ниятлар етишме Аллагь насип этсин. Йылдан йыл гьар шулай мавлет айны къаршылама Аллагьу Таала барыбызгъа оьмюрде насип де берсин, къардашлар. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз уьстюбюзге гелип турагъан ай Рабиул аввал ай болмакъ саялы, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабалары нечик сюе болгъан, шу асгьабаланы сюювюню гьакъындан болажакъ, къардашлар. Алда алимлер кёп айта туруп эшитгенсиз, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьадисин. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Гьеч инсанны иманы толу болмас, камил болмас, дей Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, гьатта шу адам оьзюню атасындан да, яшындан да, бары халкъдан да артыкъ мени сююп тюгюл эсе, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьар гезик, къардашлар, шу гьадисни эшитебиз, алимлер ваъзалар, насигьатлар этеген заманда, шулай ваъза-насигьат этеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда шу асгьабаланы нечик болгъан экен сюювю деп айтып, сорав тувулмагъа бола, къардашлар. Башгъалай ёкъ, къардашлар, эргиши болсун, къатынгиши болсун, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабалар къайсы да бары да сюе деп айтып эсгере геле. Шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа шону сюймеклигине байлавлу болгъан бир хабарны эсгерди, къардашлар, Ибн Исгьакъ. Ибн Исгьакъ риваят эте: «أن امرأة من الأنصار قتل أبوها وأخوها وزوجها يوم أحد مع رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم». Мадинада турагъан бир къатынгиши бар эди. Ибн Исгьакъ хабарлай. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню асгери булан, бусурман асгьабалары булан Угьуд къазаватгъа давгъа чыкъгъан заманда бу къатынны эри де, агьлю, эри де, атасы да, эри къардашы да, уьйдеги бары эргиши Мугьаммад алайгьиссалату вассалам якълай туруп, ислам динни якълай туруп, Угьуд къазаватгъа дав этмеге деп айтып чыкъгъан эди деп айтып эсгере геле. Биз барыбыз да эшитгенбиз Угьуд къазаватда асгьабалар нечик жанын да къызгъанмай Пайхаммар алайгьиссалам саялы къурбан этип береген кюйюн. Шо къазаватда бу къатынгишини уьч де адамы оьлюп, шагьит болуп оьлдю деп айтып эсгере геле. Гьали бу ерде лап да ажайып заты, къардашлар. Ону атасы да, эр къардашы да, агьлюсю де гечинген заманда, ола мени атам да, эр къардашым да, агьлюм де гечинген деп айтып, оланы ахтармай, бу къатынгиши лап да биринчи ахтарагъан зат Мугьаммад алайгьиссалату вассалам болгъан. فقالت: «ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Бу къатын айта болгъан: «Мугьаммад алайгьиссалату вассалам не этип тура экен? Ону кюю нечик экен?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ахтара эди. Оьзюню уьюндегилени ахтармай, оьлгенлени. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда муну сюювюн билип, асгьабаланы арасындан бириси айтды: «قالوا: خيرا هو بحمد الله كما تحبين». Алгьамдулиллагь, сен сюегенден артыкъ, сен сюегендей йимик Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны кюю яхшы, алгьамдулиллагь деп айтып, шу сёзню айтып, муну юрегин алмагъа сюйдю дей. Нечакъы, къардашлар, арив сёзлер айтса да, бу къатынны юрегин алып болурму о адамлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гёрмей туруп? Бу къатын чыдап болмай айтды дей: «Ярай буса, мени шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам янына апарыгъыз», — деп айтды дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам янына барып, Пайхаммар алайгьиссаламгъа гёрген заманда, онундан бары да яхшы экенин англагъан заманда, Сююнмекге гючлюлюгюнден бу къатын айтды дей: «كل مصيبة بعدك جلال». Я Расулаллагь, сизден сонг дюньяда бары болмагъа болагъан мусибат, балагьлар барысы да аз зат, я Расулаллагь, деп айтды дей. Сизге яхшы болгъандан сонг дюньяда бары мусибатлар бары да аз зат деп айтды дей, къардашлар. Муна шулай сююв болгъан, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа бакъмай асгьабаланы. Башгъалай эргиши болсун, къатынгиши болсун, шулай Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны бек сюеген, оьзюн гёрмесе туруп болмайгъан, гьасиретлигине, ашыкълыгъына шулай турагъан асгьабалардан бириси, къардашлар, Абдуллагь ибну Зайд радияллагьу ангьу. Бир керен, бир кесек заман Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гёрмей тургъан, къардашлар, Абдуллагь. أتى النبي صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына гелди дей бу. «والله يا رسول الله, Аллагь гьакъ учун, гьей Аллагьны элчиси, لأنت أحب إلي من نفسي ومالي وولدي وأهلي». Аллагь гьакъ учун, я Расулаллагь, оьзюмню агьлюмден, яшларымдан, малымдан да, оьзюмню напсымдан да артыкъ сени сюемен, я Расулаллагь, сени гёрмесе чыдап болмайман деп айтды дей. «ولولا أني آتيك فأراك لرأيت أن أموت». Я Расулаллагь, гелип эгер сени гёрмеген болсам, сени эгер мен гёрмеген болсам, я Расулаллагь, оьлюп къалайым экен деп айтып, шулай ойлаша эдим, шунча бек гьасирет эдим, гьашыкъ эдим сени гёрмеге сююп деп айтды дей. Бу сёзлени айтып, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, къардашлар, Абдуллагь ибну Зайд йылады деп айта. Сюювню гючлюлюгюнден. Муну йылагъанын гёрген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бугъар айта: «ما أبكاك يا عبد الله؟» Гьей Абдуллагь, сени не зат йылатды? Неге йылайсан? Гёрдюнг чю мени, неге йылайсан, я Абдуллагь, деп айтды дей. О заман бу айта: «Я Расулаллагь, мен ойлашдым, — деп айта, — узакъ къалмай сиз де гечинежексиз. Узакъ къалмай мен де оьлежекмен. Сиз оьлген заманда ахыр къыямат гюню пайхаммарлар булан бирче болажакъсыз. Мен оьлсем, эгер женнетге гирсем, сиз болгъан ерде магъа болмагъа къыйышмай, мен башгъа ерде болажакъман, я Расулаллагь. Женнетде де сизни гёрмей нечик чыдап болажакъман? Шону гьакъында ойлашып йыладым, я Расулаллагь», — деп айтды дей, къардашлар. Гёресиз, женнетлерде гёзюне гёрюнмей, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ёкъ заманда. Булай сорав берген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам берген соравгъа жавап бермей токътады деп айта. فأنزل الآية. Бу сёзлерден сонг Къуран аят тюшдю дей. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Къуранда Аллагьу Таала кимни сюйсе, шо адам булан бирче болажакъ деп айтагъан шулай маъналы Къуран аят тюшюрюп, бары да асгьабаланы сююндюрдю шу Къуран аят тюшюрмек булан. Шу Къуран аят тюшген заманда бары да асгьабалар бугюнден артыкъ уллу сююнчлю гюн болмагъан деп айтып шулай ойлаша эди. О не Къуран аятдыр, къардашлар? Къуранда Аллагьу Таала айта: «من يطع الله والرسول», ким Аллагьгъа да, ону элчисине де мутиъ болса, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шолар Аллагьу Таала оьзлеге ниъмат этип берген пайхаммарларына, сиддикъинларына, шагьитлерине, яхшы адамларына, женнетлерде, женнет бакъчаларына болажакъ деп айтды дей. Не арив болду шу яхшы адамларына, пайхаммарларына къурдаш болмакълыгъы деп айтып, шулай артына битдирди Къуранны Аллагьу Таала. Асгьабалар айта болгъан, къардашлар, шу Къуран аят тюшгенден йимик бизге дагъы артыкъ уллу байрам гюн ёкъ эди. Неге? Неге тюгюл эсе, бары асгьабалар англай болгъан бу Къуран аят тюшмек булан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ким сюйсе, ахыр къыямат гюн болгъан заманда женнетде ону хоншусунда олтурагъанын англап, шо гюнден артыкъ уллу байрам гюн бизге ёкъ эди деп айта эди асгьабалар. Бу Абдуллагь ибн Зайд шунчакъы бек сюе болгъан, муну сюювюню гьакъында сёйлеме башласа, артына чыгъып болмас кюй, шунчакъы гючлю болгъан сюювю, къардашлар. Гьатта Абдуллагь ибн Зайд бавунда ишлеп турагъан заманда етишген уланы да болгъан. Уланы атасыны янына гелип айтды дей: «أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قد توفي». Гьей атам, деп айтды дей. Гьей атам, Аллагьны элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гетди, дюньягъа гетди. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьлдю, гьей атам, деп айтып шу хабарны етишдирди. Бу хабар етишген заманда не айтагъанын да билмей, Абдуллагь ибн Зайд, бу Аллагьны уллу валиси, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары лап да дюньяда уллу валилери, къардашлар. Аллагьны лап да сюеген къулу Абдуллагь ибн Зайд. Бу хабарны эшитген заманда къолларын гётерип, Аллагьгъа дуа этме башлады деп айта: «Аллагьумма, я Рабби, эй Есим Аллагь, азгьиб басари. Гьей Аллагь, мени гёзлеримни нюрюн ал. Гьатта ла ара баъда гьабиби Мугьаммадин агьадан. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сонг дагъы адамны бетин нюрюн гёрмейген кюйде, гьей Аллагь, ярай буса, мени гёзлеримни нюрюн ал», — деп айтып, Аллагьгъа тилей эди. Аллагьны къулу дуа этген заманда ону дуасына жавап бермей къоюрму дагъы? Факуффа басарагьу, Аллагьу Таала шону дуасын къабул этип, дуаны артындан Аллагьу Таала шону гёрмейген этди деп айтды. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сонг дагъы дюньяда биревню гёрмеге сюймеймен деп айтып, гьасиретлигинде шулай дуа этди болгъан, къардашлар. Эгер де инсанланы юреклеринде шулай сююв болгъан сонг, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда нечик адам болма тарыкъ, къардашлар, пайхаммар? Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны ёлдашы, къурдашы, Аллагьу Таала оьзюню янына оьзюне Сыддыкъ, гертичи деген ат къойгъан Абубакр асгьаба, бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан хабарлап турагъан заманда Абубакр асгьаба айтды дей Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, я Расулаллагь, валлази баъасака бил гьакъкъи, Аллагь гьакъ учун, сизин гьакъ герти дин булан йиберген Аллагь булан ант этемен, я Расулаллагь. Мени атам Абу Къугьафат ислам динни къабул этип бусурман болмакълыгъындан эсе, сизин атагъызны агъасы Абу Талип ислам динни къабул этип бусурман болмакълыгъын мен кёп сюер эдим. Шо магъа кёп сюйкюмлю болур эди, я Расулаллагь», — деп айтды дей. Оьзге гезик, къардашлар, Умар ибн Хаттаб разияллагьу ангьу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны атасыны агъасы Аббасына ёлукъгъан заманда Умар разияллагьу ангьу айтды дей Аббасгъа: «Я Аббас, — деп айтды дей, — мени атам Хаттаб ислам динни къабул этип бусурман болмакъдан эсе, сиз ислам динни къабул этип бусурман болмакълыгъыгъызны мен кёп сюер эдим», — деп айтды дей. Неге сюе болгъан, къардашлар? Неге бу асгьабалар оьзлени аталары женнет гирмей, жагьаннемге гирмекни неге сюе болгъан? Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны атасыны агъалары женнетге гирген неге сюе болгъан? Неге тюгюл эсе, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында бек гьасирет болгъан, оьзюню атасыны агъалары ислам динни къабул этип бусурманлар болмас экен деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьасиретин гёрген заманда булар ойлаша болгъан. Пайхаммар алайгьиссаламгъа шулай бек гючлю сюювю бар эди деп айтмагъа герек, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Инсанны нечик сюювю болма герек? Гьатта инсан оьлюню байрам гёре, байрам йимик гёре буса, адам оьлмекликни арив гёре буса, адам оьлмеклигине сююне буса, нечик сюювю болма герек, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда? Мугьаммад алайгьиссалату вассалам герти дюньягъа гетген заманда арадан хыйлы заман гетди дей, къардашлар. Билал асгьаб, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны муаззини, намаз чакъырагъан молласы, арадан хыйлы заман гетген заман яхшы кюйде авруду деп айта. Жанбазлары ювукъ болду дей, оьлмеге ювукъ болду дей. Оьлмеге ювукъ болгъан заманда муну къырыйында токътагъан эди къатыны. Оьзюню агьлюсю, оьзюнде бирче яшап турагъан агьлюсю гетип барагъанын гёрген заманда, къардашлар, муну къатыны къыйналып, талчыгъып: «Ва гьузна, бу уллу пашманлыкъ магъа болуп турагъан, бу уллу пашманлыкъ магъа болуп турагъан, ва гьузна», — деп, оьзюню агьлюсю гетип барагъангъа къыйналып йылай эди, къардашлар. А муну агьлюсю Билал асгьаб разияллагьу ангьу узакъ къалмай оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа ёлугъагъанын гёз алдына тутуп, узакъ къалмай Пайхаммар янына барагъанын гёрюп, англап, бу оьлюмюне сююне болгъан, къардашлар. Билал асгьаб айта болгъан: «Ва тараба, ва тараба, гъадан ал-агьиббата Мугьаммадан ва гьизбагь». Уллу сююнч магъа болуп турагъан, уллу сююнч. Тангала, иншааллагь, мен мени гьабибим Мугьаммад Мустафа саллаллагьу таала алайгьи ва салламгъа ёлугъажакъман. Пайхаммар алайгьиссаламны ёлдашларына, къурдашларына ёлугъажакъман. Бу магъа болуп турагъан уллу сююнч деп айтып, оьлюмюне къувана болгъан, оьлюмюне сююне болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа ёлукъмагъа сююп, къардашлар. Шу кюйде башгъалар ёкъ. Бары да асгьабаланы юрегинде шулай уллу сююв болгъан. Алда да нечик экени айтылып да къалгъан, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гелеген заманда, яда буса Табук къазаватдан Мадина шагьаргъа гелеген заманда, Биз барыбыз да эшитгенбиз, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къаршылай туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюймекни гючлюгюне къаршылай туруп, Мадина агьлю барысы да чыкъгъан эди де, къардашлар, бири де къалмай, эргиши, къатынгиши, уллу, гиччи деп айтып къарамайлы, бары да чыкъгъан эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къаршылай туруп. Къаршылайгъан заман не сёзлер айта болгъан асгьабалар? Булар къаршылайгъан заманда назму къайдада: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع». Саниятул Вадаъ деп айтагъан ерден таба бизге толгъан ай йимик арив болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гёрюнюп бизин яныбызгъа геле тура. «وجب الشكر علينا ودعا لله داع». Халкъ инсанланы, алимлер инсанланы динге чакъырып тургъан чагъы заман, бары халкъгъа борч бола. Аллагьу Таала шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бизге пайхаммар этип йиберген саялы Аллагьгъа шюкюрлюк этме тийишли болгъан. Шулай сыйлы пайхаммар бизин уьстюбюзге геле тура деп айтып, шулай назмулар охуй туруп Мугьаммад алайгьиссалату вассалам къаршылай деп айтып эсгере, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала бары да бусурманланы юреклерине шулай сюювлени салсын, къардашлар. Гьатта, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа лап да биринчи душманлыкъ этип турагъан адамлар да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гертилигин, шону тазалыгъын гёрген заманда шолар да айрыча гьюрмет эте эди. Шолар да инана болгъан, къардашлар, оьзлери халкъ арасында пайхаммар тюгюл деп айтса да, янгыз къалгъан заманда шону пайхаммарлыгъына инана эди, къардашлар. Гьали Пайхаммар алайгьиссаламны лап да биринчи душманы кимдир, къардашлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны лап да биринчи душманы Абу Жагьал. Бир керен Абу Жагьал, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янгыз ерде оьтюп барагъан заманда чаба туруп, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны янына барып, ону къолун алды деп айтды дей. Бир ягъа да бир башгъа адам гёрген заманда Абу Жагьалгъа айтды дей бу адам: «Ярайгъан зат тюгюл, эй Абу Жагьал. Сени лап да биринчи душманынг тюгюлмю? Сен ону янгыз ерде гёрген заманда алгъасап ону къолун алдынг», — деп айтды дей. Гьали къарагъыз бу Абу Жагьал айтгъан сёзлеге. Абу Жагьал айтды дей: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун», — деп айтды дей. «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, إني لأعلم أنه نبي». Аллагь гьакъ учун, мен гьакъ кюйде бары халкъдан да артыкъ яхшы билемен шо Аллагь йиберген пайхаммар экенин деп айтды дей. «ولكن متى كنا تبعا لبني عبد مناف». Тек бир зат бар деп айтды дей. Я биз къачандан берли Абдулманафны артындан, Абдулманафдан къалгъан ишлени артына тюшгенбиз деп айтды дей. Оьктемлигин, гючлюлюгюнден, къардашлар, шону артына тюшмей болгъан. Амма янгыз ерде бары да инана болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммар экенине. Гьали шулар Аллагь, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммарлыкъ экенине инанагъангъа гёре, узакъ къалмай Къуран аят тюшдю дей. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьу Таала онда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «فإنهم لا يكذبونك». Я Мугьаммад алайгьиссалам, гьакъ кюйде о капирлер сени пайхаммар, сен пайхаммарлыгъынга ялгъан, яни шеклик ёкъ, олар инана, ялгъан этмей сени пайхаммар экенлигинге деп айтды дей, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам инсанлар да, душманлар да сюеген йимик, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны кёкде турагъан малайиклер де сюе эди, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Аллагьу Таала оьзюню ичине рагьмуну алгъан Азраил малайик. Аллагьу Таала бары халкъны шону алдында тепси, инсан алдында нечик бола, шо кюйде бары халкъны жаны шону ихтиярында, къардашлар. Аллагьу Таала шогъар шо гюч берген. Али асгьаб разияллагьу ангьу хабарлай болгъан. Али асгьаб разияллагьу ангьу хабарлай болгъан. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам жанын алгъан заманда Азраил малайик йылай туруп кёкге гётерилген тавушун эшитдим деп айтды. «والذي بعثه بالحق نبيا», Аллагь гьакъ учун, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьакъ пайхаммар этип йиберген Аллагьыма ант этемен деп айтды Мугьаммад Али асгьаб разияллагьу ангьу. «لقد سمعت صوتا من السماء ينادي وا محمدا». Азраил малайик Мугьаммад алайгьиссалату вассалам жанын алып кёкге гётерилген заманда мен тавуш эшитдим дей: «Ва Мугьаммад, гьей Мугьаммад алайгьиссалату вассалам, كل المصائب تهون عند هذه المصيبة». Шу жанын алгъан заманда шундан гёрген мусибат-балагьлар шончакъы уллу, дюньядагъы бары мусибат-балагьланы урушдургъан заманда, дюньядагъы бары балагьлар бир зат да тюгюл, сени жанынгны алмакъ булан гёрген къыйынлыкъ талчыкъ деп айтды дей Азраил малайик, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьар гезик оьзюню халкъын гьайын этеген саялы, къардашлар, Жабраил алайгьиссалату вассалам шу Мугьаммад пайхаммарны сюймекни гючлюгюнден, шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умматыны, халкъыны гьайын эте эди, къардашлар. Гьали биз барыбыз да яхшы билебиз, къардашлар. Аллагьу Тааланы янына буйрукъ болуп, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны оьзюню янына къонакълай чакъырагъан заманда Аллагь Жабраил малайикни йиберди. Гьали Жабраил малайик булан бирче Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Сидратул Мунтагьа деп айтагъан ерге етишген заманда, къардашлар, Жабраил алайгьиссалату вассалам айта: «Я Расулаллагь, гьали мен дагъы юрюп болмайман, гьали къалгъан яны янгыз барма тюшежек сизге», — деп айтды дей. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Аллагьгъа айтма сюеген затынг бар буса, айт, мен сени тилевюнгню етишдирейим», — деп айтды дей. Гьали о заман Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад пайхаммаргъа айта: «Я Расулаллагь, сен Аллагьгъа баргъан заманда Аллагьгъа тиле, ахыр къыямат гюн болгъан заманда сени умматынга халкъ Сират кёпюрню уьстюне оьтюп барагъан заманда, шо сени умматынга халкъ жагьаннем отуна тюшюп къалмасы учун Аллагьу Таала магъа ихтияр берсин. Шо Сират кёпюрню тюбюнде токътамагъа токътап, къанатларым яймагъа ихтияр берсин. Шо ихтиярны талап эт, я Расулаллагь», — деп айтды дей. Гьали Аллагь мундан сонг оьзю Аллагьу Таала сюйген зат болгъан, къардашлар, Аллагь булан мунажат этип, Аллагь булан сёйлеп турагъан заманда Аллагьу Таала азза ва жалла Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, Мугьаммад пайхаммаргъа: «Муса алайгьиссалам тилеви не болду, я Расулаллагь?» — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды: «Гьей Аллагьым, — деп айтды, — ону тилевюн сиз менден эсе яхшы билесиз», — деген. О заман Аллагьу Таала айтды дей: «Мен ону тилевюне жавап бердим», — деген. «Тек бир зат бар: ким дюньяда сени сюйсе, дюньяда ким сени булан бирче болса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо адамлар Сират кёпюрню уьстюне оьтюп барагъан заманда жагьаннемни отуна тюшюп къалмасы учун шолай адамлагъа, Сират кёпюрню тюбюне гелмеге гелип, къанатларын яймагъа, шо адамланы къутгъармакъ учун мен сагъа ихтияр беремен», — деп айтып, Жабраил малайикге ихтияр беремен деп айтып, шуну сен огъар айтып билдир деп айтды, къардашлар. Муна шулай уллу затдыр, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда сююв. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны яшавун, нечик адам экенин билмек саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары да шулай бек сюе болгъан. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары таныйгъан йимик, къардашлар, гьалиги заманда сиз барыгъыз да гёрюп турасыз, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа нечик яман сёзлер айта, нечик яман карикатуралар айта, нечик яман сёзлер айта, къардашлар. Неге айта деп айтып сорасагъыз, неге тюгюл эсе, шолар Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны заманы асгьабалары Пайхаммарны таныйгъан йимик, шо гавурлар, капирлер Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ким экенин биле эди буса, нечик яшавунда яшагъанын биле эди буса, шону хасиятлары, къылыкълары нечик болгъан экенин биле эди буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам историясын охуп шону биле болгъан эди буса, къардашлар, валлагьи, яда вообще айтмажакъ эди, яда буса айтагъанлар, яман сёйлейгенлерини санаву кёп аз болажакъ эди, къардашлар. О саялы гьали биз этип болагъан зат, айта чы, айтывлар да бар, къардашлар. Ювургъангъа гёре аякъланы узатмагъа тарыкъ деп айта. Гьалиги заманда биз этип болагъан зат не затдыр? Шу Пайхаммар алайгьиссаламгъа яман сёйлейген адамлагъа. Гьалиги заманда биз этип болагъан зат Пайхаммарны яшавун уьйренмек. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам яшавун уьйретмек, яшларыбызгъа уьйретме тарыкъбыз. Уланларыбызгъа да, къызларыбызгъа да, оьзюбюзге де тарыкъ уьйретмеге, къардашлар. Яшларыбызны мадрасагъа йиберме герек, иман, исламгъа уьйретме герек. Иман, ислам уьйренгенден сонг мадрасаларда илму охутма герек, алимлер этме герек, Аллагьдан къоркъгъан адамлар этме герек, динчилер этме герек, гележекде юртну гьайын этеген жамаатны къурма герек, къардашлар. Шулай шону гьайын этген заманда, къардашлар, болгъан чакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавун халкъ арагъа яйгъан сайын, къардашлар, шулай яман сёйлейгенлер санаву да аз болажакъ. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан якъда яман сёйлейген адамлагъа да Аллагьу Таала гьакъыл берсин, юрекге иман, дин салсын. Гьали бу ерде яман сёйлеген де, гележекде шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны макътай туруп, оьлеген кюйде шоланы оьлмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шунда этген насигьатдан пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа къылайыкъ. Гьа, къардашлар, унутуп къалдым. Понедельник, итни гюн, Аллагь буюрса, орта межитде мавлет болажакъ. Талат гюн, вторник, Такъалай орамдагъы Абакар межитинде, Аллагь буюрса, мавлет болажакъ. Яссы намазгъа гелигиз, барыгъыз да ортакъчылыкъ этигиз. Мен муну артдан къоюп къараш. Да. Амин. Хайырлы болсун.